Ke rata hore ke dumedise babuhi ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs, Thero le manane a Sesotho ditabeng tsa efangeli ya Jesu Kriste. Ke le dumedisa ka lebitso le leholo le letle la mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Ke nako yane ya rona eo ke lokelang hore ke nke monyetla ona ho leboha moholo le tete ka pale ya bana e ka sitana le ona mmino. Re lebohile haholo moholo motsotsong wa jwale ke nako ya Thero eo re tlang ka jeno ho sebetsa le moholo moetapele wa rona Ntate Kgobatha Setetemela. Haeba ke fose o ntsa le ka mona ka Roma ka mona, mme he moholo phamisa letsoho mo no go dumedise babuhi. Ke monna a dumelang efangeding ena ya Jesu, ya dumelang hore Jesu Kriste wa tla haufinyane. Mme he ke rata hore ke hopotse babuhi hore babuhi ba rona haeba dipotso di tla ho ba teng, Thero ena ha ntse e tswela pele, ha re di lahlele mono leqepheng la rona la Facebook la Sesotho Sermons and Programs. Haeba neneng hona le dikopo tsa thapelo, eba hona le seo o ka ratang ho rapellwa ka sona ka tsela e tshwanang, ngola hona leqepheng le tshwanang. Ha re boeleng hape re hopoleng hore re boetse hape re sebetsa kanang ya rona ya Sesotho Sermons and Programs mane YouTube, mme re kopa ho etsa boipiletso ba hore le ingodise mono e le hore he le be karolo ya mosebetsi ona o re dumelang hore o moholo ruri wa hore efangedi ena ya Jesu ho latela molaetsa wa manyeloi a mararo a tshenolo 14 e ne phatlalle e tlale lefatshe. Mme ntle le tshenyo ya nako moholo ntumelle re etse thapelo ke tle ke tsebe hore ko sie le Ntate Modimo mosebetsing wa hae. Ha re etseng thapelo. Ntate ya Mosaya tletseng lerato ya leng hae, morena le mmoloki wa rona, re leboha ka tsela e kgethileng ka nako ena hang hape ntle Modimo o re fang yona ya hore molaetsa o tlo fetele bathong. Modimo wa rona re beha ya tlang ho fetisa ditaba tsena ka tsela e kgethileng ho wena motsotsong wa ha jwale. Ya o kopa Ntate ya halalelang, dula le lemeng la hae, dula kelellong ya hae, kelello e tshore a tla tsebe ho etsa mosebetsi ona ka nepo. Ha ele rona ba tlang ho boha Modimo wa rona, re ya kopa hore ka dikanta tsohle o be le rona, taba tsena di hlake mme tle di fetohe molemo maphelong a rona. Re ya kopa, re ya rapela ba re tshepile lebitso le letle la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Me moetapele ntumelle he o fe sebaka sena hore o tswele pele ka mosebetsi Ntate, morena a be le wena. Amen. Ke a leboha moholo wa ka ka amohelo eno e mofuthu. Ke leboha le fapha lena la dithero le manane a Kriste a Sesotho ka memo ena eo ke fumane le monyetla oo ke o adingweng hore ke tlo fana ka thuto ya kajeno. Empa ka fetisisa ke rata hore ke lebohe Modimo Ntate le Kriste Jesu mopristi wa rona e moholo ka ho ntumella na modibi ya moholo hore kajeno be se sebediswa sa lehodimo. Ha ele hantle tsa rona kajeno di tlo itshetleha ditemaneng tse mmalwa, empa haholo di itshetlehile baleng ena eo re fumanang bukeng ya Luka kgaolo ya 7. Mme ke tla kopa hore re baleng baratuwa mme re tle re tlo tla re
re tswela pele. Go tloga ka tumelo eno ya pele e re ya re ha qetile dipolelo tsa hae e leng yena Kreste tsohle ditsebeng tsa setjhaba a kena Kapernaume. Molaodi wa lekgolo o ne a ena le mohlanka ya kulang ya leng makgatheng a ho shwa eo a mo ratang haholo. Itse ha utlwa taba tsa Jesu a roma baholo ba Bajuda ho yena ho mo rapela hore a tle ho fodisa mohlanka wa hae. Ha ba fihla ho Jesu ba mo rapela ka matla ba re o tshwanelwa ke ho rapela ka matla, ba re o tshwanelwa ke ho etsa jwalo ke wena hobane o rata setjhaba sa rona ebile ke ya re hahetseng sinakgoge. Yaba Jesu o ya le bona ha se ya le haufi le ntlo, molaodi wa lekgotlo a roma metswalle ya hae ho yena hore ho yena morena o seke wa ikgathatsa hobane ha ke a tshwanela hore o kene tlong ya ka. Ke ka baka leo ke itekantseng ya sa tshwaneleng ho ya ho wena, o mpe o bue polelo mme mohlanka wa ka o tla fola. Hobane le nna ke leng motho ya laolwang ke ba bang, ke na le bahlabani ba ka tlase ho nna. Ha ke re ho e mong a ye, o a ye, le ho e mong tlo o e atle, le mohlanka wa ka etsa ho itseng o a ho etse. Itse ha Jesu a utlwe ditaba tsena a mo tsota mme a retelehela ho bongata bo mo latetseng a re, ke a le bolella ke re ha ke so ho bone tumelo e kaalo le Iseraeleng. Ba neng ba romilwe ya re ha ba kgutletse hae ba fihlela mohlanka ya neng a kula a se a fodile. Palo ya kajeno ya mantlha e fella hona mono, mme morena o hlohonolofatsa pala lentswe la hae ka dinako tsohle. Rata hore re kena ditabeng tsena tsa rona tse itshitlehileng paleng ena ya molaodi wa lebotho, ke boele ke le dumedise hape mme ke re mohau le kgotso tse fetisisang kutlwiso le kutlwiso ya motho ho tswa ho Modimo Ntate Leo Kriste Jesu di le aparele baratuwa le babui bohle. Ke leboha hape monyetla ona o moholo e le ka nnete wa hore ke sebediswe ke le modibe ho bohle hore ke pake ka efangeli ya Kriste. Ha ele hantle kgolong ya ka ha ntse ke hola, ntate le mme ba ile ba nthuta hore tsebo le tshabo ya Jehova ke qalo ya bohlale. Ke ile ka rutwa ho tloha bonyaneng ba ka hore Bebele ha e lantle ke lentswe la ntate Modimo. Ha se buka fela e iqapetsweng ke batho, ke lentswe la Modimo, mme e na le thuso, e na le matla a ho ruta, e na le matla a ho nyatsa, a ho laya le ho busetsa motho tseleng ya ho loka le ho mo tsamaisa ho yona hore motho wa Modimo a phethehe, a kwetlisetswe mesebetsi yohle e lokileng. Empa wa tseba motho ha o ntso hola o hlaha ditedunyana, yaba motho o qalella o tlelwa ke pherekano ya botjha, yaba ke qalella ho ba le dikgwao tse mmalwa ebile tse ngata mabapi le buka ena eo ke tshwereng kajeno e leng Bebele e halalelang, mmoho le tumelo ya ka eo ke neng ke hodisitswe ka yona. Ke ile ka qetella ke emisitse hore be le tumelo e tiileng hodima Bebele. Ke ile ka qetella ke se ke nyatsa le yona tumelo ya bokreste. Ka ho tloha ke ile ka emisa le ho ya phutehong ba Kreste, le ho tsamaya dithutong tseo batswadi ba ka kgodisong ya bona ba leng ba nkutile tsona. Nako ha ena ntumella baratuwa le babohi hore ke name ke lefe dikate tsa hore na kgethong eo ya ka eo ke ileng ka etsa makokong ao a botjha bophelo ba ka bo ile ba jwang
morao moo empa ha kgutshwane fela nkare bophelo bo ile ba bodila haholo bophelo bo ile ba bodila haholo ke ile ka lahlehelwa ke taolo kelello ya ke ile ka lahlehelwa ke bonna ka iphumana ke le lekgoba la mesebetsi ya lefifi yeo je ka ke se ke hlalositse nako ke ya ntumella hore ke name ke bolelle maiphihlelo a ka lahlehelwa ka ho fetisisa ke kgotso le khutso pelong ya ka ha e ne le motshehare ke ne ke lakatsa hore e be bosiu ha e ne le bosiu ke ne ke lakatsa hore e be motshehare ka lebaka la tlhokahalo ya kgotso tlhokahalo ya khutso moyeng le pelong empa ka ha mohau wa ntate Modimo o re lekane mme o hlahela batho bohle maemong afe kapa afe ao ba leng ho ona mohau wa ntate Modimo o ile wa boela wa mphihlela hape botjheng bo baka lerato la hae le qhibidisang dipelong tse majwe le ile la ntjhabela mme la hapa pelo ya ka selemo sa 2020 e ne le ha ke boela ke nehelana ka pelo ya ka ho Kreste mme ka jeno ke mo Kreste ke mora wa Modimo ntate ke molatedi wa Kreste Jesu e se hobane ke hodisitswe tsebong le thabong ya Modimo ha ke mo Kreste hobane ke tswa lapeng la bo Kreste ke mo Kreste hobane ke ntse kgetho e tiileng mme ke ithutile ka dipatlisiso tsa ka le maiphihlelo a ka hore jwale ka Johane ya ngola ho Johane 17:3 hore bophelo ba nnete ke ho tseba Modimo a le mong fela e leng yena wa nnete le Kriste Jesu ya mo romileng ithutile hore Bebele buka e fela e le lentswe la Modimo ntate mme le buduletswe ke moya wa hae o halalelang hore le tsamaise motho le kwetlise motho le hlwekise motho hore qetellong motho a phele mesebetsing ya ho loka eo ntate Modimo a mo bopetseng yona ke ithutile hore lefatsheng mona ha re lefatsheng ka phoso empa re beile lefatsheng mona ke Modimo ke Ramasedi ka morero wo yena a o tsebang bakeng sa motho e mong le e mong ya re bopileng ka setshwantsho sa hae ya re bopetseng hore re bontshe le ho kgabisa lefatshe ka kganya ya hae jwale ka mangolo a bolela hore o re bopetse hore re tsamaye mesebetsing ya hae e metle empa bonnete ba taba baratuwa le babuhi ke hore kumo ena e kgolo merero ena e meholo eo Modimo ntate le Kriste Jesu ba nang le yona ka maphelo a rona ha e bonolo hore e fihlelehe maphelong a rona ha o bonolo hore re be le bophelo bo tletseng bo nonneng bo thabileng jwale ka ha morena a re reretse hona hobane re phela lefatshe le tlasa puso ya meya lefifi ka otloloha ha re ka ya bukeng ya tshenolo kgaolo ya 12 e tla supa pono mono eo Johane a e bontshwang ya ntwa e qadileng lehodimong e tswela pele lefatsheng mme e le ntwa kgahlanong ya nnete le leshano kgahlanong ya ho loka le lefifi lesedi le lefifi mme ntho e kgolo ntwa ena ke hore e tswela pele kapo e lwana maphelong a rona a nka qotsa fela temana o qetela hona mono ho tshenolo 12 temana ya 9 le ya 17 e tla re mme dragon e kgolo e noha ya kgale e bitswang diabolosi le satane e thetsang lefatshe kaofela ya dihelwa ya lahlelwa ntle ya dihelwa lefatsheng le manyeloi a rewa 17 dragone ya halefela mosadi mme ya tloha ho ya lwantsha masala a leloko la hae e leng ba bolokileng ditaba tsa Modimo ba nang le bopaki ba Kriste Jesu nako ha ena re dumella hore re manolle kgaolo ena ya 12 empa ka bokgutshwane fela
e bontsha ntwa ena eo ke reng e rena lefatshe ka hare ho maphelo a rona re le batho, e rena ka hare ho malapa, e rena ka hare ho dikereke, e rena ka hare ho mebuso, e rena ka hare ho dinaha, mme e sitisa le ka ho sitisa hore morero wa Morena Modimo o phethahale maphelong a rona. Ha re batla re mathela pele, ke kgola dinakong tseo re bileng re phelang ho tsona ha jwale. Thenolo 14 e tla re ruta hore ntwa ena ha e ntse e tswela pele, jwale ka ha ke se ke hlalositse hore re fela re le ntweng, mme ntweng ya moya, jwale ka moapostola Paulus a hlalosa ho Baefese kgaolo ya botshelela. Thenolo 14 e bua ka nako ena eo re phelang ka hare ho yona. E supa hore jwale ka ha ke tjhulo, ntwa ena ha se ntwa ya dithunya, ke nnete dithunya di ka sebediswa, ha se ntwa ya nama le madi, ke ntwa ya semoya, ke ntwa ya borapedi. Mme qetellong thenolo ya 14 ho tloha ka temana ya 9 e bontsha molaetsa o tswang lehodimong o rometsweng ke Kriste Jesu le Modimo Ntate ho lefatshe lohle, hore batho lefatsheng ba kgethe pakeng tsa modimo wa nnete le medimo e bogata ya lefatshe, mme ba kgethe ka hore na ba amohela letshwao la sebata kapa ba amohela letshwao la Jehova Modimo. Qetellong temana 12 e re ke moo ho tla bonahala mamello ya bahalaledi, e leng ba bolokang ditelo tsa Modimo, ba bileng ba nang le tumelo ya bona ho Kriste Jesu. Reng baratuwa, empa fela re leka ho tiisa hore Modimo o re bopetse mesebetsi e metle. Modimo o romile motho ye mong le ye mong lefatsheng hore a noke lefatshe ka kganya ya hae, a phele bophelo ka botlalo ka thato ya Ntate Modimo. Empa ka lebaka la ntwa ena e renang pakeng tsa lefifi le lesedi, pakeng tsa ho loka le ho se loke, ho batla ho ba le tshitiso e hlileng e leng kgolo. Empa temana tse re qetang ho di bala di a supa hore qetellong, haholoholo ha re bua ka tekong ena ya ho kgetha pakeng tsa letshwao la sebata le ho kgetha pakeng tsa letshwao la Jehova Modimo, qetellong ho tla ba le ba hlolang, ho tla ba le bahalaledi ba rehwang bahlodi ka baka la tumelo eo ba nang le yona ho Kriste Jesu. Thenolo ya 10 temana ya 7 ha e bua ka nako eno, ka sehlopha seno se tlang ho ba se bitswang sa bahlodi, e re empa mehleng ya lentswe la lenyoloi la bosupa, ha trompete ya lona e tla lla, ke moo sephiri sa Modimo se tlang ho phetheha. Sephiri sa Modimo se tlang ho phetheha. Le potso ke hore na sephiri seo sa Modimo se tlang ho phetheha nakong ya kgabolo ya lenyoloi la bosupa, nakong ya teko ya ho kgetha pakeng tsa letshwao la Kriste Jesu kapa la Jehova Modimo le ho kgetha ho amohela borapedi kapa bodumedi bo sa thewang hodima nnete. Ke sephiri se feng sa morena se tlang ho phetheha na? Ha re ya ho ba Kolose kgaolo ya 1 le temana ya 27, a hlalosa hore sephiri sena, ke kopa ke bale 25 fela re bathele ho 27. Paulus o re, ke ntse mohlanka wa Modimo ka kabelo ya Modimo o nkabetseng yona bakeng sa lona, ya ho isa lentswe la Modimo ka hohle, e leng sephiri se nnileng sa patwa mehleng yohle le melokong yohle, empa jwale se pepeseditswe bahalaledi ba wona, bao Modimo o ratileng ho ba tsebisa monono wa kganya ya sephiri
seo hara ditjhaba. Sephiri seo keng na ha e tswela pele temana ere e leng ho ba Kreste o ho lona, yena e leng tshepo ya kgale, e le hore qetellong bahlodi ba ba teng, qetellong morero wa Modimo ka motho ka batho wa phethahala maphelong a sehlopha sena se bitswang bahlodi, maphelong a sehlopha sena seo ho thweng maphelong a bona sephiri sa Jehova Modimo se a phethahatswa. Mme sephiri sena lengolo lena le re qetang ho le bala se re ke pontsho ya Kreste maphelong a ba dumelang ho yena, kamohelo ya semelo sa Kreste maphelong a ba dumelang ho yena. Mme re se re bontshitse hore ba hlola jwalo ba hlola ka tumelo, jwalo ka ha Johanne wa pele kgaolo ya 5 temana ya 4 e ya supa hore re hlola lefatshe, mme re hlola lefatshe ka tumelo ya rona. Ha re kgutlele ditabeng tsa rona re ipotse potso ya pele hore na ha e le hantlentle taba ena ya tumelo ke eng? Tumelo ena eo ho thweng le ha re le bophelong bo ka hara dintwa, haholoholo ntwa ya moya, qetellong ba tla hlola ba hlola ka tumelo. Tumelo ye ha e le hantlentle yona ke lentswe le sebediswang haholo matsatsing ana jwalo ka lentswe lena la lerato. Wa tseba hangata motho ha e le ngwana sekolo, mohlomong a na le hlahlobo hosane, ebe o tla re ke na le tumelo ya hore hosane ke tla pasa. Ke hopola dilemong tsa ho feta mona tse seng kgale ke ntse ke sokola hore ke fumane license ya ho kganna. Ke tla lekgetlo sa pele ebe ke a faila, ebe ke ya kgetlo sa bobedi ebe ke a faila, ebe ke ya kgetlo sa boraro ebe ke ya ka mantswe ana a reng kapo ebe batho ba rona e ba le tumelo ya hore ho tla pasa. Empa seo tumelo e hleng e le sona hantlentle ke sefeng na? Buka ya Baheberi kgaolo ya 11 temana ya pele e hlalosetsa tjena hore jwale tumelo ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebelletsweng, ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. E le hore tumelo ke tshepiso, ha se tshepiso fela empa ke tshepiso e jwang? E tiileng. Ke pontsho, ha se pontsho fela ke pontsho e jwang? E kgodisang. Baroma kgaolo ya 10 temana ya 17 yona e re tumelo e fela e tla ka ho utlwa, mme kutlo e tla ka polelo ya Modimo. Empa wa tseba ditemana tsena ha o di bala ke nnete di fana ka tlhaloso ya hore na tumelo hantlentle na ke eng, fela ha di toboketse ka tsela e hleng e batlang e hlakile haholo hore na tumelo ena eo ho thweng ke yona eo baKreste ba hlolang ka yona ha e le hantlentle ke eng. Ke mona mo re tla kgutlela nyane ya rona ya kajeno moo re utlwang bopaki ba Kreste Jesu ka tsela eo molaodi enwa wa lebotho a itshwereng ka yona, kapa a sebeditseng dintho ka yona. Hobane Kreste haebe re tla hopola hantle temaneng eno ya 9 Luka kgaolo ya 7 o itse ha Jesu a utlwa taba tseo a mo tsota, mme a retelehela ho bongata bo mo laetetseng a re, ke a le bolella ke re ha ke so ho bone tumelo e kalo le Israeleng. E le hore Kreste o re haebe o batla ho ba le kutlwisiso
e phethahetseng, e tiileng, mohlala o tiileng wa hore na Tumelo hantle na ke sheba taba tsa monna enwa e leng molaodi wa lebotho. Monna enwa ho na le dintlha tse mmalwa tse re tla ithuta ho tswa ho yena. Tseo re di fumanang tseo hlengeleng tsona dintlha tsa mantlha kutlwisisong ya nnete ya bona ya Tumelo. Empa pele re fihla ho tsona, ke rata hore re kgutlele morao hanyane fela pele re fihla mona moo Kreste ho seng ho thwe o theoha thabeng, mme ha theoha thabeng a kgutlela fatshe metsing, ke mona moo a kopanang le baholo ba Bajuda ba romilwe ke molaodi enwa wa lebotho ka ditaba tsa mohlanka wa hae ya kulang. Pelenyana ho moo, haholoholo ha re bala hona bukeng ya Mateo kapa re bala bukeng ya Luka, re tla fumana hore Kreste o hlwella thaba, a latetswe ke barutuwa ba hae, mme o fihla a dula fatshe. Jwale a fana ka thuto eo ho thweng ke e nngwe ya thuto tse matla ka ho fetisisa, ya thuto tse kgolo ka ho fetisisa tseo Kreste a kileng a fana ka tsona, e leng thuto ena eo thweng ke thuto ya thabeng mahlohonolo. Ke mona moo Kreste a rutang hore ha e le hantlentle bokreste ba nnete bo kolla pelong e seng kantle. Bokreste ba nnete ha se hore na o shebahala o etsa eng ka ntle, mohlomong ha se hore hakalo hore na o ya phutehong ka letsatsi le feng, kapo o ja hantle jwang, kapo o apara hantle jwang, kapo wena ha o nwe ntho e itseng. Bokreste ba nnete bo kolla pelong e seng kantle. Ke mona moo Kreste a itseng ho lehlohonolo ba pelo di hlwekileng, hobane ke bona ba tlang ho bona mmuso wa Jehova. Kreste o tswela pele a ruta mono hore bokreste ba nnete le kgumamelo ya Modimo e leng ya nnete ke ho kgumamela Jehova sephiring, e seng ho pepesa bodumedi ba hao ka ntle hore batho ba o bone. O boela a ruta Kreste hore seo bodumedi ba nnete e leng sona ha motho a dumella efankgedi hore e mo kgomarele, e mo apare sephiring sa hae, efankgedi ena e etsa hore motho a be ditholwana, mme ditholwana tsena di bonahala ka ntle bophelong ba motho. Mme bophelo ba mokreste ya dumetseng mokreste le ka nnete e ba letswai, e ba letswai le nokang lefatshe, e ba lesedi le bonesang lefatshe. E ba letswai hobane letswai hore le sebetse le tshelwa ka hare ho dijo, e le go mokreste wa nnete ha se mokreste a emelang thoko mane e bontsa supa ka menwana hore enwa o etsa tjena, enwa ha etse tjena, enwa o etsa tjena, nna ke betere. Mokreste wa nnete o fetoha letswai, o noka dijo, o noka malapa, o noka mosebetsi moo a sebetsang teng, o noka motseng moo a phelang hona teng. Ebe Kreste o ntse a tswela pele a ruta hore motheo wa bokreste ba nnete ke lerato. Bane ba qhollang molao a bontsha hore ho na le batho ba ipitsang hore bona ha se difebi, e le hobane ba so fumane monyetla wa hore ba etse ketso ya bofebi, empa dipelong tsa bona menahano eo ba e nahanang, ditshwantsho tseo ba di shebellang, ditakatso tseo ba nang le tsona, tseo ba di dumellang maphelong a bona, di ba etsa bafebi. Kreste o tswela pele a ruta hore lefu le leholo la bakreste ke boikaketsi, mme o bua ka matla a re ho betere hore o seke wa dumela hona le hore
o dumele empa sephiring o tseba hantle hore pelo ya hao e ntse e kgomaretse lefifi. Ke hona thutong ena mo itseng ha Kreste a ntse a ruta a theoha thabeng a kopana le molepera, ebe molepera o re Kreste ha o rata o ka mphodisa. Kreste a mo jwetsa hore tumelo ya hao e o lokollotse, tsamaya o lo ipontsha ho baporista o fodile. Ke ha ntse a theoha thabeng moo Kreste morao fana ka thuto e matla ena eo a reng bokreste ba nnete bo tshwantsha le motho ya haileng ntlo ya hae letlapeng, mme Kreste o re yena ka boyena ke letlapa leno, mme motho ye mong le mong ya amohelang dipolelo tsa hae a di utlwisisa mme a di phela bophelong ba hae o tshwantsha le monna ya bohlale ya haileng ntlo ya hae letlapeng. Bona moo mohlanka enwa ha Kreste a theoha thabeng, molaodi enwa wa lebotho a kgethang hore o na le ngongoreho e kalo e tiileng ka mohlanka wa hae, ho leng bohlokwa hore a ile mo batlela thuso ho Kreste Jesu. Ntlha ya pele eo re ithutang yona ka tumelo ya nnete paleng ena ya molaodi wa lebotho ke hore tumelo ya nnete e sebetsa ka lerato. Hobane monna enwa ke molaodi wa mabotho, ke Moroma, mme ka nako eno nalane ya re ruta hore bahlanka e ne e le ka lentswe la sekgowa e ne le di-slave, kore e ne le makgoba, e ne le batho ba rekilweng bo dimmarakeng ba senang thuso, ba fihlang ba hirwa ka hare ho malapa a Maroma hore e be basebeletsi. Mohlanka enwa, molaodi enwa wa mabotho o kopa thuso ya Jesu, a sa ikopele yona, o ikopela mohlanka wa hae wa lekgoba. Tumelo ya nnete e theuwe hodima lerato, mme lerato la nnete le na le boitebalo. Lerato la nnete ha le ipatleletsa lona, lerato la nnete le phehella botle bakeng sa ba bang. A ko nahane fela mohi, o nahane fela moratuwa, lelapa leo ba ka hare ho lona e bang e le bana, tshebetso ya bona, mehopolo ya bona, ditakatso tsa bona ke tshebeletso ya ho batlela batswadi ba bona botle, kapa ka hare ho lenyalo ebe o molekane ya sa ipatleleng tsa hao ka hare ho lenyalo. Mosebetsi wa hao ke ho batlela botle, kgolo le katleho ya molekane wa hao. Ha ke re nahane mesebetsing dikolong, e ka ba dititjhere, e ka ba bana ba sekolo, re ke re nahane bophelo bo tsamaiswang kapa bo kgannwang ke nnete ena ya lerato, moo motho a ithutang ho behella boipatlo ba hae ka thoko mme a sebeletse baemong. Ha o tswela pele, ntlha ya bobedi e matla eo re ithutang ho mohlanka enwa motsamaisi wa mabotho ke boikokobetso, hobane monna enwa e ne le monna ya maemong haholo mmusong wa Maroma. E ne le monna a boemong bo re ka reng ke commander ya sesole, mme o ne a na le maemo, o ne a bile a ena le tjhelete, hobane ke maemo a hleng a phahameng haholo eo ba leng ho ona ba putswang haholo.
o tla ho Kreste Jesu wa Mojuda, Kreste Jesu wa mofutsana ya senang ntlo, mme o ikokobeletsa ho yena, o itebala boyena kapo bona o phahame ha kae kapo bona o na le eng kapo o hlomphuwa ha kae setjhabeng, mme o ikokobetsa ka tlase ho Kreste Jesu, o kopa thuso ho yena. Ntlha ya boraro ya ho qetela ke ena ya re utlwa monna enwa a re ho Kreste, mohlanka wa ka o ntlong mo ke dulang teng o a kula, o makgatheng a ho shwa, empa ha ke na tokelo ya hore wena Kreste Jesu, mohalaledi wa Israele, o tle ntlong ya ka, o kene teng, mohlomong o behe mohlanka wa ka matsoho, o re fela bua polelo fela, polelo ya hao fela e lekane, mme ha o buile polelo, mohlanka wa ka o tla fola. E le hore ntlha ya boraro eo re ithutang yona mona ke hore tumelo ya nnete, jwale ka re se re itse tumelo ya nnete e sebetsa ka lerato. Tumelo ya nnete e tsamaya le boikokobetso, e tsamaya le motho ya itebalang, ya sa kgomareleng mohlomong maemo a hae, ya sa kgomareleng mohlomong dintho tse ntle tseo yena e reng ha itjheba a bona a di etsa ka tsona. Hobane ha re ka mamela pale ena hantle, Bajuda ha ba ya ho Kreste bona ba re sheba, motho ena o re ha etse kereke, motho ena o re etsetsa dithuso, ka lebaka leo o lokela hore o mo thuse. Empa molaodi wa mabotho yena ha itlhalosa ho Kreste, o re ha ke na tokelo, mme e nkgopotsa pale yane ya banna ba babedi ba ileng tempeleng ho ya rapela, e mong e le mofarisi, e mong e le moditjhaba. Mofarisi a ikotle sefuba, a hlalose ka moo yena a ntshang moshome ka teng, yena a itimang ha kae ka teng, mohlomong yena a yang phutihong ka letsatsi le nepahetseng ka teng, mohlomong a supe dintho tseo a di etsang, tseo ka lebaka la tsona Modimo a mo kolotang thuso. Empa moditjhaba ka sefahleho se inameng o re, Jehova Modimo nkgauhele nna moetsading. Jwale ke lerato, ke boikokobetso, mme di tsamaya le tsebo le tshepo e tiileng matleng a polelo ya Modimo. Hobane wa tseba monna enwa o re, Kreste ha ke hloke o tle o mme matsoho, o re Kreste ha ke hloke mohlomong o ntjwetse hore ke gesta matlama se itseng ke mo fe sona. Ha re Kreste ke hloka o re fela polelo ya hao fela e lekane, mme o etsa mohlala o re, jwale ka molaodi wa mabotho, ke fane ka ditaelo mosebetsing moo ke sebetsang teng, ke na le ba sebetsang ka tlase ho nna, mme ha ke re matha o ye mane, o ye a mathe eo, ha ke re etsa hona, o ye a etse seo eo. Mme ka tsela e tshwanang, wena o le mora wa Modimo, ke na le tumelo e tiileng, e phethahetseng hore o na le matla a ho laela tlholeho, o na le matla a ho laela eng kapa eng. Ho ka sitana hore na ke bokulo, ke maemo, ke mafifi, ke bothata, ke tumelo e tiileng matleng a polelo ya Modimo, tshepo e tiileng matleng a polelo ya Modimo. Mme ke tsona dintho tsa mantla tseo re ithutang tsona hore Bebele ha e re qetellong morero o halalelang wa Jehova Modimo o tla phethahala lefatsheng ka masala a tlang ho amohela tlholo e tlang ka tumelo, a tlang amohela tlhatsubo, ntjhafalo e tliswang ke tumelo. E tla be le banna le basadi,
bahlankana le barwetsana ba amohelang lerato la Modimo maphelong a bona. Nahana mohi ha re ne re phela lefatsheng leo ba lemang bohle ba ne ba lema ba etsa mesebetsi ya bona ka lerato. Na ho ne ho tla ba jwang? Hobane matsatsing ana re phela dinakong tseo ba bang ke dilemi fela ho lemeng wa bona morero wa bona wa mantlha ke ho etsa tjhelete. Hore na dijo tseo ba di hlahisang le tsela eo di hlahiswang ka yona di tla etsang maphelong a ba tlang ho di sebedisa, ha se taba ya bona. Nahana ha re ne re phela lefatsheng leo bao re ba kgethang ebe ba politiki, ebe babusi, ba ne ba busa ka bobusi bo itshitlehileng hodima lerato la nnete. Mme tumelo ya nnete jwale ka ha re ithutile yona ena eo ho thweng ke yona eo ba amohelang lerato la Modimo hore le batlame le ba bontshe boholo le bokgabane ba Modimo, mme ka hona ba amohele boikokobetso maphelong a bona, ba tsamaye ka boikokobetso le tlhompho le Jehova Modimo, ba etsa tsohle e seng hobane hore na kerekeng ha o dutswe ho voutuwa ho dumellanwe ka eng, e seng hore na lefatsheng bo ramahlale ka ditsebo tsa bona tse kgolo ba re ho nepahetseng ke hofe, e seng hobane kgolong ya ka kgodisong ya ka nna ke hlahetse botjhabeng bo tjena e sale re etsa dintho tjena. Ba mpa ba etsa dintho, ba tsitlallela ho etsa dintho ka tsebo le tshepo e tiileng hodima dipolelo tsa Jehova Modimo. Pena ya tumelo e bohlokwa haholo baholo ba ka ha re se re tla phethela, hobane re tla fumana hore Bahebero 11:6 ya hlalosa hore kantle ho tumelo ha ho ka moo Modimo a ka kgahliswang ka teng. E le hore ha o tsotelle hore na o ya kerekeng efeng, ha o tsotelle hore na o ya kerekeng ka letsatsi la bokae, ha o tsotelle hore na o ntsha boshume bo bokae, ha o tsotelle hore na wena o ja eng, ha o je eng. Ha fela o sena tumelo, ha ho ka moo Modimo a ka kgahliswang ka teng. Baroma 14:23 ebile e beha pepenene e re, se seng le se seng se sa etsweng ka tumelo ke sebe. Le Kreste ho Luka 18:80 e re, tseba Kreste ha tla, Kreste ya haufinyane. Ntho e kgolo eo a e lebelletseng, ntho e kgolo eo a batlang hore ha a kgutla a e fumane le teng, ha se hore na ho hauwe dikereke tse kgolo tse phuthetseng batho ba diketekete hakae, ha se hore na list ya batho ba patalang boshume o hlaha o tshepahala hakae, ha se hore na kore ntho tsohle tseo re leng batho, re leng badumedi ka nako tse ding re di kgomagalang eka ke tsona, e so bane ke re dintho tseno ha di bohlokwa ha fela di tshehetswa ke mangolo, empa ha se tsona motheo wa tumelo ya rona ho Kreste. 18 e re Kreste ntho e kgolo e tla ha kgutla a batlang ho fumana ke hore na tumelo e tla be e le teng na, hobane Luka 18:18 e jwalo re na, empa mohla mora motho a e tla nna, na o tla fumana tumelo e le teng lefatsheng na, kapa o tla fumana batho ba itshepileng bo bona, o tla fumana badumedi ba tshepileng baruti ho feta lentswe la Modimo, badumedi ba tshepileng baprofeta ho feta lentswe la Modimo, badumedi kapa le setjhaba se tshepileng babusi ho feta lentswe la Modimo, batho bomme, bontate, malapa a tshepileng boramahlale ba lefatshe ho feta lentswe la Modimo na. Mme ha se re phethela re tla fumana hore tumelo re e fumana ho Jehova Modimo. Motho e mong le mong o fuwa tumelo e nyane. Ha re bala ho ba Roma mono 12:3 e tla bontsha hore motho e mong le mong o tla lefatsheng a fuwe peonyana e nyane ya tumelo.
mme ke rona ka ho itlhohlometsa dipolelong tsa Jehova re e hodisang le ho amohela hore e fetiswe ditekong le dikwetlisong tsa bophelo hore tumelo ya rona e etse jwang e hodiswe. Ha ke kwala ke rata hore ka baka la hore nako e se re sile ke fane ka ena e kgutshwane fela ya dikgoho tse ne di fumane lehe la ntsho, yaba ha di se di fumane lehe lena la ntsho, dikgoho di alama lehe lena la ntsho, la qhotsuwa lehe la ntsho, hwa hlaha tsuonyana eno ya ntsho, ya hodiswa ke dikgoho e hola kore sebakeng sa dikgoho, mme ha hona nako ena kaofela e nahana hore ke kgoho. Ha e fofa e ne e fofa fela hanyana jwale ka ha dikgoho di fofa ebe e theohela fatshe ka le leng ebe ntso e tla feta e fofela hodimo mane, ebe tsuonyana ena ya sheba hore e botsa dikgoho hore na nonyana e kgolo hakale e fofelang hodimo ke eng? Ba re ke ntsu e fofela hodimo, a re le nna ke lakatsa hore ke fofela hodimo jwale ka ntsu. Empa ba mo potapotileng ditsuonyana dikgoho ba re hao wena o kgoho, o tla phela o fofele hakalo ka dikgoho. Ile ya phela bophelo ba yona kaofela tsuonyana eno ya hola e le ntsu fela e phela bophelo ba kgoho. Mme bonnete ba taba ke hore le rona maphelong a rona ho jwalo, ho tloha moo re belehwang teng, ho tloha moo re dulang dipopelong tsa bomme ka teng, meya le matla a lefifi a lwantshana le morero wa Modimo ka maphelo a rona. Re hola re hlaha re sa itsebe seo Modimo a re rometseng sona lefatsheng. Re hola re robuwa, re sengwa ke maemo ao re hlahelang ho ona kapa re holang ho ona, mme re rutwa dithuto tse fosahetseng tse re thibelang hore qetellong re phele bophelo ka botlalo, re fofele hodimo ka mokgwa mokana Modimo re bitseng ka teng. Empa lentswe la Modimo ha le hlaha kajeno le re Kreste Jesu diatla tsa hae di ntse di phuthuhile, lentswe la hae le a bitsa le re e mong le e mong ya nyorilweng, e mong le e mong ya lakatsang ho amohela bophelo e le bophelo bo tletseng a tle ho Kreste. Mme baratuwa ke le kgothaletsa hore ntlha ya pele, hlokomela kelello ya hao ka hlokolosi e kgolo, hobane kelello ya hao ke hona moo ntwa ena e lwanang teng. Ntlha ya bobedi, itjarolle ditlwaelo tse fifatsang pono le kutlo ya hao ya moya. Ha re itlwaetseng hore re rapeleng ka mehla, ha re batle nnete, re boloke dipelong tsa rona ka mehla, mme re e kgomarele, re ithute ka mehla ho tshepa Jehova Modimo, mme Jehova Modimo a le hlohonolofatse bohle ka lebitso la Kreste Moloki, ha o be jwalo. Amen. Ke bona ke sa bone moholo wa ka, ke a kgolwa seo re ka se etsang ke hore re kwaleng ka thapelo. Ntate wa rona ya leng mahodimong, bana ba hao ke bao ntate, itlotlise o itlhahise ho bona ho latela ka moo ba o hlokang ka teng. Fodisa dipelo tse kulang, matlafatsa tse fokolang, itshenole Kreste Jesu ho bana ba hao, mme ba amohele bophelo bo wena o re tshwaetseng ho bophela ka ho amohela ka lebaka la tumelo yeo o re fang yona. Ka Kreste ra o leboha, ha o be jwalo. Amen. Amen, amen, and amen.
ruri re a leboha moetapele le moholo wa rona ka ditaba tsena tse matla tse buang fela ka sephiri sa tumelo. Haleluya. Ke mpe ke supehe hore ho na le potso e bileng teng jwalo ka ha re kgothaleditse hore motho ya nang le potso a e fetise, mme he ke kopa hore re ke re fetise he jwale re tsebe ho utlwa hore na ebe re tla e dika jwang. Potso ena e re, na jwale na ha re leka ho hapameha kapa re efankgela ka sekgowa o tla thwe evangelize, re leka ho hapameha, na ha re qetelle re itlhahisa jwalo kae ka re batho ba tsebang haholo kapo ba ikgohomosi? Moholo wa ka, okay, potso eo ke ya ka eo kapo taba ya motheo e ntse le hore e ka karabo ya hlaha lehlakong la hao, empa moifo kaofela re tla e dika re e diketse ka nqa. Ke ka tswela pele moholo wa ka. O ka tswela pele haeba ehlile karabo e se le malalalaotswe. Ke a kgola ntlha di pedi. Ntlha ya pele ke hore ho ka etsahala ke kgola le ha re bala bukeng ya Baroma kgaolo ya 2 le ya 3, ho ka etsahala hore boefangedi ba Mokreste bo susumetswe ke makoko kapa bo susumetswe ke ho nahana hore o betere ho feta bao a ba isetsang efangedi. Ke mokgona ke kgola ha yes, okay, ke kgola ditemana tseno di fana ka tsona ka letsatsi le leng, empa ka bokgutshwanyane Paulus o re ho kereke ya Roma mono kgaolong ya 2 le ya 3, o re wena a yang ho ba bang a ba ruta ka Modimo o phelang, sephiring sa hao o ntso le tlasa lefifi, e le hore mohlomong sephiring sa hao wa fela, empa pontsheng o ruta kgahlanong ya bofela. Mme lentswe la Modimo le re ho betere ebile hore o emelle ka thoko hona le hore o tsamaise efangedi ho le jwalo. Ya bobedi ke hore mosebetsi wa ho hasa efangedi ke mosebetsi wa tumelo, hobane re itse tumelo ke ho phela le ho etsa dintho ka tlasa tsebo le tshepo e tiileng hodima dipolelo tsa Jehova Modimo. Mme ho Mateo 28 ditemaneng tsa ho qetela, Kreste Jesu o itse, wena kgobatha ke a o pholosa, ke o fa tsebo ya pholoho ya nnete, mme ha o so e amohetse, ya he o ye ho ba heno, ya ho ngwaneno, ya ho mme wa hao, ya ho ntate wa hao, ya ho rakgadi malome, o ba jwetse ka taba tsa pholoho. Amen. Amen. E leng hore he hona le batho ba tleng beng ba hlile ba rungwe e le ka nnete ya mannete hantle. Ha ke re ha o nka fela Mateo chapter 28 mono verse 19 le 20 e re tlwaetseng ho e bitsa thomo e kgolo. Ehlile Morena Jesu o re romme ka ho hlaka ka ntho e bitswang thomo e kgolo. Ha tloha hore e yang ka lefatshe lohle, ha ke re wa bona, e leng hore qetellong teng ho na le batho ba hlileng ba rongweng e le ka nnete, bao Morena a batlang ba behe ditaba tsa bona e le ka nnete.
Johanne 17:20 mane Kriste o rapella barutuwa ba hae. O qetella re temaneng ya 20, ha ke rapelle bana fela empa ke rapella le ba tla dumela ho bona ka baka la lentswe la bona kapa polelo ya bona. E le go taba ena ya thomo yona e teng, re ke ra iphapanyetsa hore hona le bao ka nako nngwe re atamelang ka ho ikgohomosa, mme ha se karolo ya thomo ya Ntate Modimo. Morena o hlonolofatse moholo, ka nnete re a leboha. Ke a kgola taba e nngwe ha re sheba bathong ba ngotseng mona leqepheng la Facebook, ho so hona le Ntate Kananelo Godfrey ya fanang ka bopaki bo matla haholo, bopaki ba fanang ka bona hore fela ke leboha haholo ho baholo ba ka le Ntate Morituwa Letsatsi. Ke ne ke lemetse pelo boemong ba hore ke ne ke batla ho rera ho bolaya mookamedi wa ka mosebetsing wa matsoho. It's a very powerful statement seo ke dumelang ka ho se ngola boemong bona bo se ka sa bonwang ke mang le mang. Ke moana re fela o tsholla pelo ya hae, mme ka nnete re boka morena ka tsela e kgethehileng ka molaetsa wa kajeno wa Sephiri sa Tumelo. Mme ha ho sena ditaba tse ding, ke batla hore ke nke monyetla ona ka hore ke o lebohe ntate ka bosebeletsi bo entseng kajeno. Ke lebohe moifo wa heso Ntate Thapelo Letete ka holane la Leseisane. Ke lebohe Ntate Seiso Mokwediti, ke lebohe Ntate Moribe Lethapa ka hore le haebane ba bang ba rona difahleho di bonahala motsotsong wa jwale, empa ka morao ka mane ba ntse ba kgotlanya hore dintho di tsamaye hantle. Re lebohile haholo ruri, mme re leboha le monga mosebetsi ona e leng Ntate Modimo ka kotloloho. Re hlonolofatse bohle, mme ntle le tshenyo ya nako ke batla ho kwala ka thapelo motsotsong wa jwale. Ke kopa re inamiseng dihlooho thapelong. Ntate Modimo re lebohile haholo ka mosebetsi o motle o entseng Modimo wa rona, wa itlotlisa letsatsing lona lena kajeno. Modimo wa rona, Modimo wa rona, ha re tsebe na re ka buseletsang ho wena, hobane o Modimo o tletseng mehauhelo ka tsela e kgethehileng. Hlonolofatsa bosebeletsi bona ntate, hlonolofatsa Ntate Setetemela le lelapa la hae. Re hlonolofatse bohle Modimo wa rona, hlonolofatsa le bona babuhi ba ntseng ba setse ditaba tsena morao hore ba iphumanele perela ena letsatsing la kajeno, ba tle ba seke ba tshwana le maobane kapa ba seke ba tshwana le hora ya ho feta. Re hlonolofatse bohle, re bulele mehlodi ya hao ya lehodimo, re phanya-phanye mme ho kganye wena difahlehong tsa rona. Re ntse re hopotse Modimo wa rona hore ka letsatsi le leng Morena Jesu wa tla, mme ke hantle hore bohle re itlhophele letsatsi leno. Re kopa go tshwarele dibe tsa rona Modimo, mme o go fe tshokoloho ya nnete. Re a kopa, re a rapela ka baka la lebitso le letle la Morena le Mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. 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 Re lebohile babui ba kgabane, re lebohile moholo ho fihlela nako e tlang.